Олӧм. Эфирын ӧнӧдз уджтас. Вежон сайын школаясын юргис бӧръя звонок. И чолӧмалісны велӧдчысьясӧс тайӧ лоӧмторйӧн быдӧн аслыс ногӧн. Сыктывкарса 18-ӧд номера школаын велӧдысьяс снимайтісны быдса видеоблог. Тайӧ Киркоровлӧн сьыланкыв вылӧ пародия. Некымын лунӧн роликыс ыззьӧдіс ӧтуввезйын вӧдитчысьясӧс. Сійӧс видзӧдіс матӧ 200 сюрс морт. Блог нуӧдысьнас лои школаса директор, а йӧктісны велӧдысьяс. Видеоблогын позис кывны «эськере», «зашквар», «антихайп» да мукӧд тешкодь кывъяс. Том йӧзлӧн жаргон тӧдса и велӧдысьяслы. Внутри мартини, а в руках бикини. Под песню «Синий иней» она так чувствует себя богиней. Эз кольны бокӧ и воркутасаяс. Квайтӧд номера гимназияын велӧдчысьяслӧн бать-мам снимайтісны клип. «Кузиник» сьыланкыв вылӧ. Быдса 6 минут найӧ сиисны асланыс челядьлы аддзыны олӧмын бур ин. Секрет родительский большой вам откроем. Вы наше счастье и вы наши герои. Пускай учёба вам не будет обузой. Откроют завтра двери вам достойные вузы. Помнитанныд Тютчевлысь кывбурсӧ, кӧні автор гижӧ майся чардби радейтӧм йылысь, кор тувсовъя медводдза гымыштӧм кылӧ енэжын. Майся чардби йылысь видео ӧтуввезйӧ лэдзис Чилимдінысь Алексей Торопов. Печора ю вывті кылалӧны на йиторъяс, а енэжын югнитлӧны би ньӧвъяс. Изьваса сарапан, лӧз енэж да пожӧма яг. Изьватас ногӧн фотосессия вӧзйӧ видзӧдны Наталья Рочева. Ӧні ныв олӧ Москваын, а ачыс чужӧма да быдмӧма Изьва районса Шилеюр сиктын. Вонас кыкысь, гижӧ Наталья, волӧ чужанінас да окотапырысь пырӧдчӧ сэтчӧс оласногӧ. А Мишка яг — места, кӧні вӧлі вӧчӧма фотосессия. Сэтчӧс олысьяслӧн радейтана ин. Изьваса ю бокын сулалысь пожӧма ягын радейтӧны шойччыны матыс сиктсаяс. Нӧшта ӧти коми Венеция. Колян передачаын ми петкӧдлім Удораса Ёртом грезд. А тайӧ Сыктывкар бердса Трёхозёрка. Посёлокын, гижӧ автор Наталья Бешкарева, быд тулыс сюрреалистическӧй серпас. Эжва ю кыптӧ 5,5 метра вылӧ. Град йӧр ва улын, а йӧз ветлӧдлӧны пу поскӧд да пыжӧн. Войвыв Венецияыс пӧ дзик абу романтичнӧй. Футболысь мирса чемпионат заводитчас кык вежон мысти нин. Дерт, Сыктывкарын матчъяс оз лоны. Но чемпионатлысь русӧ позьӧ казявны и миян юркарын. И зэв аслыспӧлӧса. Шуам, канализация люкъяс вылын. Найӧс мичмӧдӧма чемпионатлӧн пасӧн. Тайӧ матч да Россиялӧн карта. Сыктывкарті ветлӧдлігӧн сюсьджыка видзӧдӧй кок улад. А ӧні воис кад тӧдмасьны гӧсьткӧд. Талун миян студияын Ирина Терентьева. Чолӧм, Ира. Чолӧм, Алёна. Медводз чолӧмала тэнӧ гожӧм заводитчигӧн. Хоть календарын, но сійӧ заводитчис. И нӧшта чолӧмала тэнӧ выль титулӧн. Аттьӧ. Мисс Артистизм. Аттьӧ, аттьӧ. Телевизор видзӧдысьяслы колӧ висьтавны, мый тайӧ татшӧмыс. Тэ дзик неважӧн локтін Йошкар-Олаысь, сэні вӧлі конкурс, коді шусьӧ «Мисс студенчества Финно-Угории». Финно-Угрии, да. Финно-Угрии, да. Сэтчӧ пырӧдчӧ некымын вуз разнӧй финн-йӧгра регионъясысь, и Коми му буретш петкӧдлін тэ. Меня зовут Ирина Терентьева, я представляю Сыктывкарский государственный университет имени Питирима Сорокина. Приехала я из Сыктывкара. Мый сэсся тайӧ конкурс? Мый тайӧ татшӧмыс? Коді пырӧдчӧ? Ну, пырӧдчӧны нывъяс, да? Нывъяс, да. Кодъяс тӧдӧны ассьыныс культураныссӧ. Кужӧны асьсӧ петкӧдлыны сцена вылын, и кодӧс бӧръяс университет, гашкӧ, сійӧ медмича, гашкӧ, медкузь. Ну, кыдзкӧ сідз. Медмича, медбур, мед кутшӧмкӧ ныв. Медся мича. Да, медся мича. Но быдӧн тӧдӧ, мый кор нывъяслӧн конкурс, сэні эм дефиле купальникъясӧн ветлӧны. Да, да, да. Ме чайта, мый тані татшӧмыс абу, но кутшӧмкӧ да дефиле тшӧтш эм. Да, ми петкӧдлім дефиле национальнӧй паськӧмӧн, да, ме вӧлі аслам изьваса паськӧмӧн, емалса изьваса паськӧмӧн. Бӧрвыв ме петкӧдлі дефиле стилизованнӧй паськӧмӧн, по былине Кудым-Оша с княжной, и ме вӧлі княжнаӧн. Кори Райдалысь, Настя Третьяковалысь мича коронасӧ. Петі мича коронаӧн. Сідзжӧ вӧліс дефиле рытъя паськӧмӧн, да, вечернее платье. Сэтшӧм современнӧй и традиционнӧй. Да, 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 да. Тэ, наверно, медшӧр корӧмыс, мед нылыс тӧдіс традицияяс. Да, но тайӧ сэтшӧм позьӧ и велӧдыштны. Велӧдыштны, да, и петкӧдлыны кутшӧмкӧ сьыланкыв, йӧктӧм национальнӧй. Но лёк, мый оз корны, мед нылыс тӧдіс кывсӧ обязательно. И менсьым пресс-конференция вылын юалісны, ну, колӧ нылыслы тӧдны кывсӧ. И ме сэтшӧм морт, мый ме шуа, да, колӧ. И сійӧ обязательно ме чайтӧм кузя. Тэн сетісны мисс артистизм. Да. Бура, наверно, сценкаястӧ пуктін. Сценкаяс, да, пуктім. Миян вӧліс чай репетиция, сы вӧсна мый менам команда эз вӧв ставыс сборын, да. Ну, код, Саша Нагиева, например, локтіс сӧмын 25-го, кор миян вӧліс уже, ну, концертыс. Нӧшта менам вӧліс командаын Мари зонка, кодыс сёрнитӧ мари кывйӧн, но петкӧдліс и сёрнитіс комиӧн. Кстати, менам сценка ставыс вӧліс коми кывйӧн и сетісны перевод. Да, ми петкӧдлім сценкаяс и буракӧ зэв эмоциональнӧя, мый меным сетісны мисс артистизм. Тайӧ коми сэтшӧм паськыд тӧдса обрядъяс, либӧ тайӧ кутшӧмкӧ тэнад войтырлӧн, вот, ямалса, изьватаса? Ага. Но водзджык миян вӧліс сэтшӧм конкурс «Происхождение костюма». Но сідз кыдзи ме ворса КВН-ын, коми КВН-ын, «Антиболькысьяс» командаын, ми решитім, мый ми петкӧдлам шмонь. Сійӧ сэтшӧм серьёзнӧй конкурс колӧкӧ вӧлі, лоӧ, да, но ми петкӧдлім шмонь. Быттьӧ менам мужикӧ, да, сэтшӧм дыш. Оз мӧд мунны охота вылӧ, но ме сійӧ нывъяскӧд, нывъяс ме дорӧ локтӧны чай юны, и ми сійӧ пасьтӧдам, и сыӧн ми петкӧдлам, кыдзи пасьтасьӧны охотникъяс, и йӧз вермасны серавны, и, ну, сійӧ сідзи зрелищно вӧліс, да. Меным колӧ тулан шапка. А тулан шапкаыс тэнад быдтӧм сулалӧ 100 000 шайт. Либӧ ньӧб, либӧ мун кый. Пасьтӧдам? Пасьтӧдам, пасьтӧдам, пасьтӧдам. Пасьтӧдам, пасьтӧдам. Оліс-выліс висьысь Вань, коми мужик сюсь да шань. Окмӧ, сьӧмокась, окмӧ, окмӧ, сьӧмокась. Окмӧ, сьӧмокась, окмӧ, окмӧ, сьӧмокась. Зумыд мусянь тэчаса, сьӧд вӧрсьылӧ копрасьӧ. Окмӧ, сьӧмокась, окмӧ, окмӧ, сьӧмокась. Сідзи, да, ме петкӧдлі обряд, бӧрдӧдчӧм, кыдзи ми, ну, бӧрдӧдам ичмоньсӧ, кодӧс мунӧ верӧс сайӧ. Тэ ачыд тӧдін либӧ? Тайӧ ме кывзі фольклорнӧй аудиозаписьяс, да, кор ме на Райда вылӧ дасьтыси, ме сійӧс кывзі миян радио вылын, и сэтысь уже босьті материалсӧ. Ну вот, передача кежлас дасьтысигӧн ми тэкӧд сёрнитім, и тэ шуан: ну, сьывны да йӧктыны ме ог куж. Да, сійӧ пыр проблема, если тэ он куж йӧктыны или сьывны, а мый вӧчнысӧ? Да. Бӧрдны. Бӧрдны. Вот ме кыдзи истиннӧй ныв бӧрді. Ну, тайӧ, дерт, шмонь. Бура бӧрдӧмыд, раз сэтшӧм титул сетіс. Да, гашкӧ. Лебёдушкой отправляешься в счастливую жизнь. Лэбан нин еджыд юсь кодь, бур нин сьӧмтӧ тэ колян, ай дортӧ, мам, дортӧ, беспечальнӧй олӧмтӧ. Мый тэныд аслыд сетӧ тайӧ конкурсас пырӧдчӧмыс? Татшӧм конкурсъясас тэ он нин медводдзаысь петкӧдчы. Да, но тайӧ жӧ бара жӧ пыр кутшӧмкӧ развитие. Тэ сӧвман, кор тэ участвуйтан, бара жӧ эмоцияяс босьтан, да, сэтысь, но и тайӧ конкурс красотыыс пыр тэныд сетӧ, мый тэ медся мича. Тэ медся кутшӧмкӧ талантливӧй, да, енбиа морт. И, ну, тайӧ самооценка кыпӧдӧ. Кыпӧдӧ. Да. комиясыс шуӧны, шуам, лӧньӧсь, полысьӧсь и оз ёна радейтны татшӧмъясас пырӧдчынысӧ. Менам, буракӧ, яран вир выйым. Гашкӧ. Сійӧ кыскӧ. Гашкӧ, да. Но тэныд, тэ сертиыд, мый сэні медся интереснӧйыс вӧлі? Тэнӧ мый тэныд кажитчис? Меным кажитчис, ну, вообще, мый ставыс петкӧдлісны ассьыныс паськӧмсӧ, костюмъяссӧ, и финно-угорскӧй мирын, да, зэв аслыспӧлӧс сэтшӧм культураыс, да, паськӧмын, и зэв интереснӧй, и зэв мича, и зэв яръюгыд кутшӧмкӧ, да. И тайӧ зэв дельнӧй, мый нывъяс тӧдӧны ассьыныс культурасӧ и кывсӧ. Ну, унаыс, ну, уна нывъяс тӧдісны кывсӧ ассьыныс. И, например, миян Карелияысь вӧліс ныв, а ме ӧтчыд велӧді финскӧй, и ми сыкӧд финскӧйӧн сёрнитім. Тайӧ бара жӧ, ну, зэв бур, и татшӧм конкурсъясын, да, ми нывъяскӧд зэв бура дружитім, и поддерживайтім, и переживайтім ёрт-ёрт вӧсна. И, ну, сетіс бур ёртъяс. Кӧсъя бергӧдчыны тэнад команда дорӧ. Ті ветлінныд кыкӧн, ме тӧда, кык Ира Терентьева, кык ижемка. Саша Нагиева ті дорад воліс отсасьны, и сэні зонкаыс. А сьӧкыд тадзи ас гӧгӧрад вӧчны татшӧм команда, корсьны йӧзсӧ, кодъяс вермасны вот тадзи кокниа мунны и петкӧдчыны кӧнкӧ? Но тайӧ да, потому что ӧні сэтшӧм кад, кор ставыслӧн сессия, кодкӧ сдайтӧ диплом, да, кодкӧ долгъяс кутшӧмӧскӧ, и, но кадыс сэтшӧм сьӧкыд вӧліс, да, студентъяслы. Но меным, наверное, везитіс, мый менам выйым йӧз, ме гӧгӧрам, коді зэв кокниа та вылӧ согласитчис. Оз мешайт велӧдчымыслы? Ӧні сессия кӧ. Дерт, мешайтӧ, и тэ кутшӧмкӧ приоритетъяс пуктан, ну, кор тэ верман сійӧс вӧчны. Но тайӧ дисциплинируйтӧ мортсӧ, и ме ог чайт, мый сійӧ лёк, кор тэ разрывайтчан. Но тэ ачыд активнӧй морт, сы вӧсна мый тэ пырӧдчан зэв уна уджӧ, зэв уна ӧтмунӧмӧ, тэ изьватаслӧн ӧтмунӧмӧ, и Ямалса изьватаслӧн. Пыр мыйкӧ уджалан, пыр мыйкӧ вӧчан, и тэныд тайӧ велавсьӧма нин, буракӧ. Да, сідзи, дельнӧйджык овнысӧ. Но тэ ӧні нин помалан университет, регыд босьтан диплом и бӧр мунан аслад чужанінӧ, Салехардӧ, да, Ямал муӧ. И, буракӧ, вот тайӧ став уджсӧ, став тӧдӧмлунсӧ, кодӧс тэ удитін босьтны велӧдчигӧн, буракӧ, аскӧдыд нуан. Да. И сэні кутан пуны. Гашкӧ, да. Но менам на ӧні сэтшӧм мыйкӧ, мый миян Мыжа сиктын велӧдны кутасны коми кыв. И сійӧ зэв ылын Салехардысь, но ме кӧсъя сэтчӧ мунны и велӧдны челядьсӧ коми кывйӧ. Но тайӧ выльтор, тадзи эз велӧдны, либӧ... Велӧдісны кыдзи факультатив, но ӧні гижисны учебникъяс медводдза да нёльӧд классысь. И, буракӧ, пыртӧны программаӧ школаӧ. Тайӧ сӧмын сэні мужаяс либӧ... Сӧмын мужаяс, да. Ага. Нӧшта специализированнӧй коми кыв велӧдысь абу на Ямал вылын. Ну, тайӧ зэв бур выльтор, сы вӧсна мый тані кӧ комисӧ оз ёна кӧсйыны велӧдны, кӧнкӧ сійӧс кӧсйӧны велӧдны. Зэв бур. Аттьӧ зэв ыджыд, Ира. Аттьӧ, мый волін. Ме сиа тэныд ыджыд вермӧмъяс не сӧмын конкурсъясын, но и олӧмас. Аттьӧ. Ме думайта, тэнад ставыс артмас. Ну а телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, талун миян студияын вӧлі Ирина Терентьева. Став бурсӧ! Став бурсӧ!